Muy buenas tardes para todos, mba'éicha joaitéva presente los hijos del sur, ápe roimembaite ore bailarinambáma ko'ág̃a. Jareko hína che sobrina ha'éva Ailén, ojerokýta ñandéve kuetihápe ñame tuichaha ha. Panambi pepo paráicha. Ha jareko umi avove ka'i Elpidio Franco, ajo pe Natanael, ha iñe'ẽngatúva peẽme Lisandro Franco. Bueno, kóa ko video ngo rodedikaséina, o sea, odedikase José Domingo Cristaldo, odedikaséina imborayhujára. Eli Balbuena, pe okumplíta hína aryve ko el 27 de junio. Ha así que ko kuñataĩ guasu hína Barrero Grande-gua, así que muchas felicidades mante anticipadamente. Ha japurahéita chupe peteĩ ndajuhúiva ko che mba'eve che py'apýva he'i oĩngo. He'i chupe José Domingo Cristaldo ha jaho hese. Eso. Ndajuhúi va'ekue ko che mba'eve che py'apýva, ni michĩ ramboguapýiva che jehe mba'evete. Ha upéi reju che mboyke apyta sin alegría, ndajuhúiva en esta vida aikúva ndeichaite. Que pensamína ndavéma que sea por un momento Eme'ẽvo cumplimiento michĩmi che consola Porque che rohayhu porã ndaha'éi de pasatiempo Ha upéi la che sufrimiento che mante aikuaa porã. Entendépa che rehe mba'épa ko che asufríva, porque chéngo noche y día apensáva nderehe. A veces ko che rasẽ ndajuhúi che consoláva, más que oiméne la vy'a.